Lugadan ang sarong aktibong miyembro kan CAF gumakalihis na tagaon sa Barangay Bonot Bigmatnog Sorsogon pasado alas 10 nin banggi kaining Lunes, Agosto 5. Binisto ang 53 anyos na biktima na si Ede Domingo Ironquillo kan Barangay Gadgaron parehong Banwaan na presenteng nakadistino sa Delta Company sa sitio Tubligon, Barangay Rizal, Sorsogon City. Binisto man ang 54 anyos na suspect na si Rolando Golpo Igarote na residente kan lugar kan pinangyarihan. Basado sa investigasyon kan Matnog MPS, pirang aldawantes an pananaga, pigduro-duro kan biktima ang saro sa kaparyantes kan sospek hasta sa magkaharampangan ang mga ini sa inuman. Duman, kinumpronta kan sospek ang biktima dapit sa subuot na gingawi kaini. Dangan kan magtiripwasa na sa inuman, nagkaigwanan nin mainit na diskusyon na nambuslados na nauli sa pananaga kan sospek. Base sa mga sa testigo, nakita na lang nila itong suspect nakasubsob na doon sa harapan harapan ng biktima. Hindi lang nila nakita yung pinulak, pero alam may hawak na kahoy ito na biktima. Tapos pag tayo ng biktima ay ng suspect, binunot niya na yung itak niya, tinaga niya yung biktima. At saka yung biktima naman, nagawa naman niyang depensa yung sarili niya gamit yung kahoy na hawak niya, pero inabot pa rin siya. Tulos na duminulag ang sospek, mantang ipigdara sa pinakaharaning ospitalan biktima, na nagsapo nin lugad sa iyang walang takyag as naputulan man nin duwang garamoy sa iyang walang kamot. Kung sa mga lalaki na mga nagiinuman, kung nalasing man sila o dahil sa alak, kanilang nainom, wag na nilang iakyat pa yung alak sa kanilang mga isipan para makaiwas sila sa mga gulo at umabot sa mga ganung mga pangyayari na magkakaroon ng sakitan o ano pa man na krimen ang pwedeng nilang magawa. Sa presente, nakaluwas na sa ospitalan biktima asin padagos na nagpaparahay. Pinaghahanap pa kan otoridad ang sospek na posibleng maatubang sa kasong frustrated homicide. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.